Bore da a chroeso chi I oedfa newydd ar fore Sul, oedfa Capel y Ffynnon. Mae dda cael eich cwmni chi a ble bynnag gyda chi. Dwi'n gobeithio bod chi'n profi yr arglwydd yn gwenu arnoch chi. Os dwytha mi ddechreuais I gyfres newydd. Cyfres yn edrych ar yn iechyd ysbrydol, health check, I ni fel unigolion ac i'r eglwys. Rwan, heddiw da ni parhau ar yr un thema, achos da ni eisiau bod yn bobl iach yn ysbrydol yn tydyn ni'n ogystal ag yn gorfforol. Gwrandwch ar eiriau'r salm gyntaf, sydd yn sôn am y ffordd y mae rhywun yn gallu bod yn diogelu I iechyd. Gwyneb fyd y sawl nad yw'n dilyn cyngor y drygionus, nac yn ymdroi hyd ffordd pechaduriad, nac yn eistedd ar sedd gwatwarwyr, ond sy'n cael ei hyfrydwch yng nghyfraith yr arglwydd ac yn myfyrio yn ei gyfraith ef ddydd a nos. Y mae fel pren wedi blannu wrth ffrydiau dŵr ac yn rhoi ffrwyth yn ei dymor, a'i ddeilen heb fod yn gwywo. Beth bynnag awna fe lwydda. Nid felly bydd y drygionus, ond fel is yn cael ei yrru gan wynt. Am hynny, ni saif y drygionus yn y farn, na phechaduriad yng nghynulleidfa'r cyfiawn. Mae'r arglwydd yn gwylio ffordd y cyfiawn, ond y mae ffordd y drygionus yn darfod. Gadewch I ni ganu gyda'n gilydd yr emyn sy'n deud fod Duw a'i drefn yn dda ac yn ddiogelwch I ni. Rhagluniaeth fawr yn ef mor rhyfedd yw esboniad helaeth hon o arfaith Duw. Mae'n gwylio llwch y llawr, mae'n trefnu lluoedd nef, cyflawna'r cwbl oll o'i gyngor ef. Mae braf eich gweld chi'r plant unwaith eto a gobeithio bod chi gyd yn cadw'n dda. Wythnos yma dwi wedi dod â nifer o lyfrau efo fi I ddangos I chi. Maen nhw'n lyfrau sydd yn tu ni a maen nhw'n gallu bod yn helpu ni I wneud gwahanol bethau. Weithiau, da ni eisiau gwneud rhywbeth a da ni'n siŵr sut I wneud o. A beth da wedyn ydy bod gynnon ni lyfr sydd yn gallu deud ag egluro I ni sut da ni yn gallu gwneud pethau. A dyma un llyfr sydd yn sôn am origami, sef bod ni'n gallu plygu papur a gwneud pethau. So mae'n dangos I mi
pob math o bethau dwi'n gallu gwneud trwy blygu papur. Dyna chi rhyw greadur rhyfedd braidd fanne, ynddi? Hwne, fanne. A wedyn fan yma, mae'n dangos i mi sut i wneud mochyn trwy blygu un tamud o bapur a'i blygu mewn gwahanol ffyrdd. A fan yma, mae eisiau i fi allu gwneud pili pala i gyd allan o un tamud o bapur, a mae'n dangos i mi sut i blygu o, pa ffordd i fod plygu pob tamed o'r dudalen. So, os dwi eisiau mynd i wneud rhyw fodel allan o bapur, mae hwnne gynnau. Wedyn mae yna lyfr arall gynnau fan yma. A be mae hwn yn sôn amdano fo ydy sut mae cerfio tamed o bren efo cyllell boced a'i beintio fo i wneud i gwahanol gymeriadau. Felly, ydych chi'n cael y tamed o bren a ydych chi'n dechrau i dorri o. Ac wedyn ar ôl i dorri o, wedyn ydych chi'n gallu cerfio mwy a mwy ohono fo nes bod chi yn y pen draw wedi cyrraedd y pwynt lle mae gennych chi wyneb a'r dyn yn dod i fod yn edrych mwy a mwy ac ar ôl hynny mae'n deitha chi sut i'w beintio fo. So, os dwi eisiau cerfio tamed o bren a gwneud rhyw greadur bach rhyfedd, dwi'n gallu defnyddio hwnne. A wedyn mae yna lyfr arall fan yma. A be ydi enw'r llyfr yma ydi Gwres y Gegin, a ydych chi'n gweld mae yna blatiad o lysiau blasus fan yna. I weld, a be ydi hwn ydi llyfr coginio yn deithau sut ti'n gwneud bwyd. Ond dwi'n yn gwybod amdano chi, ond dwi'n hoffi bwyd. Dwi'n mwynhau pryd da o fwyd. Ac felly, os dwi eisiau gwneud rhywbeth gwahanol, wel, fel arfer, dwi'n gofyn i Aunty Gwenan i wneud o, achos mae Aunty Gwenan lot gwell am wneud bwyd na fi. Ond taswn ni eisiau mynd a wneud rhywbeth, mi fysa llyfr fel yma yn ddefnyddiol iawn yn bydde i mi fedru gwneud rhywbeth efo fo. Ac wrth gwrs, pan da ni eisiau gwybod rhywbeth a does gynnon ni ddim llyfr yn y tŷ o gwbl, wel, mae yna rhywbeth arall da ni'n gallu defnyddio, ond oes? Da ni'n gallu mynd a defnyddio Google. Ac wedyn, wrth fynd ar Google a teipio mewn, da ni'n gallu gael gwybod, wel, dyma be da ni angen wneud mwyn gwneud rhywbeth. A falle bod chi'n defnyddio hwnna weithiau efo'ch gwaith cartre, dwi ddim yn gwybod, neu yn yr ysgol, neu os di dad a mam eisiau ffeindio rhywbeth allan, maen nhw'n edrych ar Google. Ni'n mae'r pethau mae i gyd yn ddefnyddiol yn dydyn nhw, mwyn i ni fedru gwneud gwahanol bethau. Ond mae yna un llyfr sydd yn dangos i ni rhywbeth fwy pwysig na'r holl lyfrau eraill. Mae'r llyfr yma yn dangos i ni sut yn ydy Duw a sut mae byw fel mae Duw eisiau i ni fyw. Y Beibl. A da ni yn gwybod yn y capel ac yn yr ysgol Sul, da ni'n treulio lot o amser yn edrych ar y Beibl. A'r rheswm da ni'n treulio gymaint o amser yn edrych ar y Beibl ydy mae'r Beibl ydy be mae Duw wedi ddeud sydd eisiau ni wneud mwyn i nabod o, mwyn i gael o'n ffrind i ni, ac mwyn i ni fod yn ffrindiau i Dduw. A dyna pam bod ni'n treulio gymaint o amser yn darllen y Beibl, a falle bod chi'n cael dad neu mam yn adrodd stori chi o'r Beibl bob nos cyn i chi fynd i gysgu, a bod ni yn gofyn i bobl egluro pethau i ni, achos weithiau da ni ddim yn dda iawn am ddeall. So dyna pam da ni'n mynd i'r ysgol Sul ac yn y clwb yn cael stori o'r Beibl. Ac ar y Sul, mi ydw i'n pregethu, a mae pregethu weithiau'n gallu swnio'n hir iawn. Chi'n mynd deall lot. Ond mae Duw yn gallu helpu chi i ddeall be di neges fawr y gair yma. A dyma be da ni'n mynd i fod yn meddwl mwy amdano fo bellach ymlaen yn y gwasanaeth bore yma. Felly, y peth nesaf sy'n mynd i ddigwydd yn y gwasanaeth ydy bod Sara yn mynd i ddarllen i ni. Mae'n darllen o lyfr yr Actau ar 20 bennod. A hanes iddo yma mae'r apostol Paul. Mae o ar ei ffordd i Jerusalem. A mae'n galw arweinwyr eglwys Ephesus draw ato fo. Rai blynyddoedd ynghynt oedd o wedi bod yn Ephesus yn pregethu. Yn wir mi fuodd o yna am amser reit hir.
Buodd o am rai blynyddoedd yno, cwpl o blynyddoedd yn pregethu. Mi ddaru o logi neuadd, i ddweud y gwir, neuadd yn berchen i rywun yr enw Tyrannos. A mi oedd o'n treulio amser yn y bob pnawn yn egluro cynllun Duw i'r bobl. Rwan, tydi o ddim am gael i ddal y trauma am amser yn Ephesus, oherwydd oedd o ar frys i gyrraedd Jerusalem. Ond oedd o'n galw arweinwyr yr eglwys yno achos oedd eisiau deud rhai pethau wrthyn nhw. Felly mae Sara yn mynd i ddarllen i ni. Araith Paul i heniriaid Ephesus, Actau Pennod 2, adnod 17 i 31. Anfonodd Miletus i Ephesus a galw at o heniriaid yr eglwys. Pan gyrraeddasant ato, dywedodd wrthynt. Fe wyddwch fel y bu mi gyda chi'r holl amser, y diwrnod cyntaf rhoes fan rhoed yn Asia, yn gwasanaethu'r arglwydd a phob gwasangeiddrwydd, ac adagrau a threialon a ddaeth i'm rhan trwy gynllwynion yr Iddewon. Gwyddwch nad y mateliais rhag gyhoeddi chi dim o'r hyn sydd fuddiol, na rhag eich dysgu chi yn gyhoeddus ac yn eich cartrefi, gan dystiolaethu Iddewon a groediaid am y difeirwch tuag at Dduw a ffydd yn ein herglwydd Iesu. Ac yn nawr dyma fi, dan orfodaeth yr ysbryd, ar fy ffordd i Jerusalem, heb wybod beth a ddigwydd i mi yno. Ond bod yr ysbryd glân o dref i dref yn tystiolaethu i mi fod rhwymau a gwrthryfderau yn fy aros. Ond yr wyf yn cyfrif nad yw fy mywyd o un rhyw werth i mi, dim ond i mi allu gwblhau fy'n gyrfa, ar hwynidogaeth a gefais gan yr arglwydd Iesu, i dystiolaethu efengil gras Duw. Ac yn nawr, rwy'n gwybod na chewch weld fy wyneb mwyach, chi oll o bu mi'n teithio'n eich plith gan gyhoeddi'r deyrnas. Gan hynny, rwyf yn tystio chi y dydd hwn fy mod yn ddieog o waed un rhyw un. Oblygaid ni y mateliais rhag gyhoeddi holl arfaeth Duw i chi. Gofalwch amdanoch eich hunan ac am yr holl braidd, y gosododd yr ysbryd glân chi yn o'r olygwyr drosto i fi geilio eglwys Duw, yr hôn enillodd ef a gwaed ei brio dyn. Mi o'n i ydaw i'ch plith, wedi fy ymadawiau di, fleiddiaid mi leinig nad arbedant y praidd, ac y cyfyd o'ch plith chi eich hunan, rhain llefaru pethau llygredig i ddenu'r disgyblion y maith ar ei hôl. Gan hynny, byddwch yn wyliadwrus, gan gofio na ffeidiau si, na nos, na dydd, dros 2 blynedd, a rhybuddio bob un ohonoch a dagrau. Diogelwch y Cristion ydy un, a tydi o byth yn mynd i ddisgyn allan o afael Duw. Mae Duw yn gwylio drosto ni, mae o yn gwmni i ni, yn wir, mae o'n dal ni yn ei ddwylo. A dyna di thema yn ehemyn nesaf ni. Os heddwch fel afon sy'n canlyn fe'n rhoed, neu dristwch fel ymchwydd y llu. Beth bynnag a ddaw, ti am dysgais di ddweud, diogel wyf gyda thi. Amen.
Gadewch i ni weddio. Arglwydd yn Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Da ni'n diolch i ti yn bod ni'n dod at y ti mewn gweddi yn sŵn y gytgan honno da ni newydd i chanu. Yn rhyfeddu at y ffaith yn bod ni yn ddiogel yn dy ddwylo di. Mae o yn syndod i ni'n wir yn bod ni'n cael dod ato ti y bore yma o arglwydd. Nid fel rhyw greaduriaid bach yn dod at deyrn sanctaidd sydd yn gogu arno ni, ond yn ytrach yn bod ni'n dod at yn tad nefol. Yr un sydd yn dymuno cael yn cwmni ni a'n haddoliad ni. A'r prawf o hynny o ddewn tad ydy dy fod ti wedi danfon dy fab i'r byd mwyn ni. I ddanfon o nid mwyn iddo fo gael ei wasanaethu, ond yn hytrach mwyn iddo fo yn gwasanaethu ni a rhoi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Ac o arglwydd yn Duw, mae o'n peri ryw ddryswch weithiau yn meddyliau ni, sut y gall hyn fod? Sut yr oedd y gwir Dduw yn dod yn wir ddyn? Bydd oedd y gair tragwyddol yn gnawd mewn byd o amser i brofi oriau a munudau ac eiliadau yn mynd heibio. Ac o ddiwn tad, da ni yn cofio ma 3 awr real oedd y 3 awr hynny, pryd y buodd o yn hongian ar y groes mwyn talu pris ein pechodau. A da ni mor ddiolchgar fod y fath gariad wedi cael ei ddangos tuag at rai fel ni. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu, tywysog bywyd pur yn marw. Marw i brynu'n bywyd ni. Ac arglwydd y bore yma fe ddymuno ni dy addoli di am y fath drigaredd. Fe ddymuno ni o ddiwn tad gael lloches yn dy ras di o'r newydd y bore yma. Ac felly wrth ddod, da ni'n gorfod cyfaddau unwaith eto o'r wythnos hon i ni grwydrodd i wrth i ti mewn gair, mewn gweithred ac mewn meddwl. Trwy weithredoedd bwriadol ar adegau ac ar adegau eraill trwy esgyrlistad. Ond o arglwydd yn Duw, yn bod ni yn dod ger dyfron fel rhai sydd yn gwybod yn bod ni wedi methu. Eto mae ganddo ni hyder oherwydd mor ddwfn ydy yn beia ni. Eto mae dy gariad di yn treiddio'n ddyfnach. Mor fawr ydy'n dyled ni. Eto mae cariad Crist yn fwy. Ac felly da ni ddiolchgar am gael dod ger dyfron di y bore yma. Ac wrth ddod ger dyfron, da ni'n cyflwyno i ti yn byd a'n pobl ni. Yn gofyn os gweli di bod yn dda o ddiwn tad a wneud i fod yn dregarog. Unwaith eto mae'r wlad yn parhau mewn cynnwrf gyda'r gofid oherwydd y feirws sydd ar gynnydd unwaith eto. Felly da ni'n cyflwyno i ti'n gwlad gan weddio dros y llywodraeth, dros y meddygon a'r nyrsys a'r gofalwyr, dros bawb sydd yn dioddau oherwydd yr amgylchiadau ar hyn o bryd, a dros y rhai sydd yn ansicr oherwydd efallai colli swydd neu ansicrwydd ynglyn â'r dyfodol. Ond o arglwydd yn Duw, da ni eisiau codi yn golygon heddiw i'w chlaw y pryderon tymhorol hyn. Da ni am gael gafel rywsut ar y persbectif tragwyddol hynny, oherwydd rwyt ti'n y dduw tragwyddol ac wyt ti'n dymuno yn bod ni'n cael rhannu'r tragwyddoldeb hwnnw gyda thi. Felly y bore yma o ddiwn tad, da ni yn gweddio'n arbennig dros dy eglwys di a dros y rhai sydd yn cyhoeddi dy air di yn gwlad ni a hefyd ymhellach yn ein byd ni. Gan dymuno bod dy air heddiw yn dod mewn grym i glistio llaweroedd o bobl. A da ni'n gweddio bydd pobl trwy wrando ar dy air di'n cael goleuo i meddyliau, ond y fwy na hynny, cael goleuo yn calonau, a cael cynhesu'n calonau, wrth i ni brofi reality dy sancteiddrwydd rhyfeddol di,
ac eto dy gariad mawr, a dy drigaredd yn cyrraedd at y gweithaf o bechaduriaid. Ac i'r perwyl hyn o arglwydd, da ni'n gweddio bydde di rwan yn siarad efo ni trwy dy air. Gadair gair fod i ni heddiw yn fwyd i'n calonau, fel yn bod ni'n cael bod yn iach bob un ohono ni, yn iach efallai nid mewn corff, ond yn iach yn ein hysbryd, yn bobl sydd yn adnabod di, ac yn dy garu di, ac yn dymuno dwi'n gogoniant mawr i denw di. Clyw yn gweddi, trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Wel, cyn i ni droi at y bregaeth, gadwch i ni wrando a chanu ar emyn. Dych chi'n ei chael un anodd weithiau i ddilyn pregaeth. A deall weithiau'n gallu bod yn anodd yn tydi'n arbennig efo ambell i bregethwr. A dwi'n edrych arna i fy hunan fan yna. Ond, da ni eisiau gwneud mwy na jyst deall hefyd yn dydyn ni. Da ni am gael yn harwain at yr arglwydd Iesu Grist. Da ni am gael rhoi yn ffydd ynddo fo. Yn yr emyn, da ni am ganu rwan. Mi oedd Angyffis yn myfyrio ar ryfeddod yr athrawiaeth yma. Yr athrawiaeth fod Iesu yn wir dduw ac yn wir ddyn. Ac felly mae hi yn ysgrifennu fel hyn. Am gael ffydd i edrych gyda'r angylion fri i drefn yr iachawdwriaeth. Dirgelwch yn ddisu. Dwi'n cael un anodd weithiau i ddeall meddean, ond hefyd, dwi eisiau gallu credu. Dwi eisiau gallu cael y ffydd yn y drefn yma. Dwy natur, mewn un person, yn anwahanol mwy, mewn purdeb heb gymysgu yn ei perffeithrwydd hwy. Heddiw fe gara ni yn bod ni yn meddwl am eiriau yn llyfr yr actau, yr ail benod ac adnod 42. Roeddent yn dyfalbarhau yn ysgeidiaeth yr apostolion. Cwestiwn nes i ofyn wrthos diwetha oedd, be di nodwedd bywyd ysbrydol iach? Da ni'n holi amdano ni'n hunain fel unigolion sydd yn ceisio dilyn yr arglwydd Iesu Grist, ond hefyd da ni'n ei holio amdano ni fel eglwys. Ac wrth ddechrau ateb y cwestiwn fe ddaru ni weld wrthos diwetha, mor bwysig ydy cymdeithas. Da ni angen yn gilydd. Feder dilynwr i'r arglwydd Iesu Grist ddim tyfu'n iach ac yn eiddfed heb gymdeithas i gyd Gristnogion. Da ni angen tyfu yn perthynas â Duw, felly mae cymdeithas â Duw yn tad ni, yn cyfri ac yn sylfaen i'r cyfan. Ac unwaith mae hwnna wedi cael ei osod yn ei le, da ni angen cymdeithas yn gilydd i ni fod yn gofalu am yn gilydd ac yn annog yn gilydd.
Heddiw, dyn ni am droi at ail nodwedd, yr ail o 7 dwi am dynnu sylw atyn nhw. Dyn ni angen tyfu yn gryfach fel Cristnogion trwy athrawiaeth neu trwy ddysgeidiaeth. Rwan, yn sydd pan byddai'n sôn am athrawiaeth, mae'n ddigon posib bydd rhai yn meddwl, o diar mi, dyma ni'n sôn am ryw ddiwynyddiaeth drwm neu am bregethau hir. Yn wir, dyna sydd yn nodweddu eglwysiau efengylaidd yng Nghymru beth bynnag ynde, yr eglwysiau efengylaidd Cymraeg. Da ni yn rhoi pwyslais mawr ar bregethu ac ar astudiaethau Beiblaidd. Ac wrth gwrs mae angen i ni sydd yn pregethu, mae'r angen i ni ystyried faint o bregethu sy'n mynd i fod o help i gynulleidfa'r saint. Yn ddiweddar o'n i'n darllen hanes John Newton, awdur yr emyn enwog Amazing Grace. Oedd o yn dweud fod rhai pregethwyr yn pregethu llawer rhy hir. Ac felly mi oedd o am bregethu'n fyrrach. Yn edrych yn wneud fel oedden nhw'n wneud yn pregethu am 2, 3 neu 4 awr, mi oedd o am gyfyngu hynna'n i 1 awr, achos oedd yn meddwl bod hwnna'n ddigon, pregeth o awr ac yn wir fedre fo ddim wneud o'n llai nag awr neu fydde fo ddim yn cael ei wirionedd drosodd yn glir. Rwan, dwi'n addo, dwi'n mynd i bregethu am awr i chi y bore yma. Ond wrth edrych ar ddechreuadau'r eglwys, oedden ni'n gweld fod dod at ei gilydd i wrando ar yr apostolion yn egluro cynllun Duw, bod hwnna'n rhan hanfodol o fywyd y Cristnogion hynny. Mi oedd yna ddysgu yn digwydd. Yr oeddent yn dyfalbarhau yn ysgeidiaeth yr apostolion ac yn y gymdeithas, yn y torri bara ac yn y gweddiau. Pan oedd yr apostolion yn cael ei dwyn o flaen y Sanhedrin, y cyhyddiad yn ei herbyn oedd bod nhw wedi bod yn dysgu pobl. Yna pan oedd yn amlwg bod nhw'n cael trafferth i ofalu am yr holl waith oedd yn digwydd o rannu arian a bwyd i'r tlodion ac yn y blaen, dyma'r apostolion yn deud, wel, mae angen i ni gael rhai eraill i ofalu am yr ochr yna. Nid yw'n addas, medden nhw, yn bod ni'n gadael gair Duw i weini wrth fyrddau. Dewiswch gyfeillion 7 o ddynion o'ch plith ac iddynt air da, yn llawn o'r ysbryd ac oddoeth huneb. Ac yna, mae gosodon hwy ar hyn o orchwil, a fe barhawn ni, medden nhw, yn ddyfal yn y gweddio ac yng Gwasanaeth y gair. Wrth gwrs, da ni'n gwybod am yr apostol Paul. Yn y darn ddarllenwyd gan Sara, fe fedre ddeud wrth henuriad eglwys Ephesus, nid y mateliais rhac cyhoeddi holl arafaeth Duw i chi. Felly, gadwch i ni dreulio ychydig o amser yn meddwl am hyn. A fel dwi'n dweud, dwi'n addo peidio pregethu mor hir a John Newton. Y pwynt cyntaf dwi eisiau wneud ydy bod angen i'r gwirionedd arwain yn teimladau ni. Mae rhaid i'r gwirionedd arwain y teimlad. Da ni'n byw mewn oes yn rhoi llawer iawn o bwys ar y teimlad yn dydyn ni. Pan fydd newyddiadurwyr yn holi pobl ar y teledu, maen nhw fwy tebyg o ofyn, sut ydych chi'n teimlo am hyn? Yn ytrach na, be ydych chi'n feddwl? Pan fydd rhieni'n cael ei holi am eu dymuniadau ar gyfer eu plant, yn aml, be ydych chi'n cael nhw'n deud ydy, wel, cyn belled ei bod nhw'n hapus, mi fyddwn ni yn fodlon. Os dyn nhw'n hapus, wel, dyna beth sy'n cyfri. Mae pobl yn gadael i'w teimladau i harwain nhw. Dych chi rioed wedi clywed yr ymadrodd gan rywun, wel, os di o'n teimlo'n iawn, yna mae'n siŵr i fod o'n iawn. Mae pobl yn gadael i deimladau ddeud beth ydy i moesoldeb nhw. Beth ydy'r egwyddorion maen nhw am ei defnyddio wrth fyw. A mae'n swnio'n dda, a dwi'n mynd deud nad ydy'r teimlad yn cyfri wrth gwrs. Yn wir, un o'r pethau mae Iesu'n ei ddeud yw i fod o am i'w ddisgyblion fod yn llawen. Rwyf wedi dweud hyn wrthych, medda fo, mwyn i'm llawenydd i fod ynoch ac i'ch llawenydd chi fod yn gyflawn.
Mae eisiau i'r disgyblion i'w ddilynwyr o brofi y llawenydd mwyaf posib. Ond nid trwy i'r teimlad yn harwain ni. Tydi teimlad ddim yn arweinydd diogel. Os da ni'n gadael i rheini benderfynu'n safonau gwerthoedd, yna da ni'n mynd i fod mewn trafferth. Oherwydd mae teimladau'n bethau oriog iawn. Maen nhw'n mynd un ffordd un diwrnod a ffordd arall y diwrnod wedyn. Ac felly, maen nhw'n gallu newid, wel i ddweud i gwir, nid o ddiwrnod i ddiwrnod, ond o funud i funud hyd yn oed. Cymwch chi'r sefyllfa bresennol efo Covid-19. Da ni wedi gorfod newid yn ffordd o fyw o'i herwydd a weithiau mynd yn erbyn ein teimladau. Ond da ni'n gwybod fod yna lawer wedi torri'r rheolau yn ystod y cyfnod achos bod nhw'n mynd efo'i teimladau. Chi'n cofio'r golygfeydd o dde Lloegr pan ddechreuodd y rheolau lacio a miloedd yn tyrru i lan y môr heb gadw'r pellter oedd y llywodraeth yn gofyn iddyn nhw gadw oddi wrth ei gilydd. Gallwn ni ddeall y teimlad, da ni'n cael mynd i'r traeth, mae ddiwrnod braf, gawn ni fwynhau'r haul, ac mae'r teimlad yn mynd â nhw yna. Ond roedden nhw'n gosod eu hunan ac eraill o bosib mewn peryg. Peryg o ddal y feirws yma. Oedden nhw'n gosod hunan mewn lle oedden nhw'n gallu rhannu a chynyddu ymlediad y feirws yma. Ac wedi hynny'n ddiweddar, mae yna achosion wedi cael eu codi wrth i rai fynd i glybiau neu Cymru oedden ni'n clywed wrthnos dwytha yma. Neu i rai pobl mewn aelwydydd beidio cadw at rheolau a pobl yn ymgasglu mewn cartrefi heb ddilyn y cyfarwyddiadau. Felly, hyd yn oed wrth ystyried synwyr cyffredin, mae gosod y teimlad fel yn harweinydd yn ffolineb. Mae'n gosod y drol o flaen y ceffyl yn dydy. Mae penderfynu ar yn moesau, yn ffordd o fyw a'n gwerthoedd trwy ddibynnu ar yn teimladau yn arwain at anrefn. Chi'n gwybod beth ydodd Iesu oedd? Bydd y gwirionedd yn eich rhyddhau chi. Be oedd Iesu'n ei ddeud oedd? Os newch chi fynd ar ôl y gwirionedd, yna mewn amser mi bydd y teimladau yn dilyn. Dyna fel mae hi fod, nid trol o flaen y ceffyl, ond y ceffyl yn tynnu'r drol, y gwirionedd yn tynnu ni ymlaen a'n teimladau ni wedyn yn dilyn. Ond mae rhywun wedyn yn mynd i holi, wel pa wirionedd? Dyna oedd cwestiwn Peilat ynde, beth yw gwirionedd pan oedd Iesu yn ei wynebu o? Da ni'n gyfarwydd a chlywed y llywodraeth yn dweud i bod nhw'n dilyn y wyddoniaeth. We're following the science, maen nhw'n dweud ynde. We're letting the science lead us wrth geisio delio efo'r pandemig. Ond beth os sy'n amlwg, dydy hynny ddim mor syml ag yma nhw yn ei ddeud achos mae'r gwyddoniaeth weithiau yn arwain rhai feddwl un peth a rhai feddwl rhywbeth arall. Ac wrth ddod at fater enaid, wrth ddod at yn iechyd ysbrydol a'n iechyd moesol, ble ydyn ni chwilio am arweiniad? Ydy pawb yn cael derbyn beth bynnag maen nhw eisiau? Ateb yr eglwys fore oedd fod na wirionedd absoliwt. Ac oedden nhw'n galw hwn yn athrawiaeth yr apostolion neu'r ddysgeidiaeth apostolaidd. Mae yna wirionedd apostolaidd sydd yn dechrau, wrth gwrs, yn yr Hen Testament. Da chi'n cofio pan oedd Iesu'n dysgu'r disgyblion wedi'r atgyfodiad. A chan ddechrau gyda Moses a'r holl broffwydi, dehonglodd iddynt y pethau ysgrifennwyd amdano ef ei hun yn yr holl ysgrythurau. Yna, mi nath yr arglwydd Iesu hun drosglwyddo iddyn nhw bob math o wirioneddau wrth iddo fo weddio gerbron Duw y noson y cafodd o'i frydychu. Dyma fo'n dweud, yr wyf wedi rhoi iddyn twy y geiriau a roddais ti i mi, a chwythau wedi ei derbyn. A chanfod mewn gwirionedd mae oddi wrth y ti y deithym
a chredu mai ti am hanfonodd. Yna, wedyn wrth gwrs, roedd yr ysbryd yn mynd i'w harwain nhw. Mi nath Iesu addo i'w ddisgyblion. Oedd o'n mynd i addo diddanydd arall neu eiriolwr arall ysbryd y gwirionedd. A mae'n dweud pan ddaw ysbryd y gwirionedd, fe'ch arwain chi yn yr holl wirionedd. Oherwydd nid ohono ei hun y bydd yn llefaru, ond yr hynna glew y bydd yn ei lefaru, a'r sy'n dod y bydd yn ei fynegu i chi. Be mae hyn yn ei olygu? Be mae hyn yn ei olygu ydy bod y Beibl ei hun yn cynnwys y gwirionedd yma y mae Duw wedi ei roi i ni. Gallwn ni grynhoi'r cyfan trwy'r geiriau ysgrifennodd Paul a Timotheus yn agos at ddiwedd ei oes. Y mae pob ysgrythur wedi ysbrydoli neu hanadlu allan gan y Dduw ac yn fuddiol i hyfforddi a cheryddu a chywiro a disgyblu mewn cyfiawnder. Be dwi'n ei ddeud? Be dwi'n ddeud ydy, wrth i ni edrych ac astudio y Beibl, yna da ni'n darganfod beth ydy'r gwirionedd. A rhai pobl yn cyhuddo ni, bobl efengylaidd o addoli'r Beibl. Ydy hynny'n wir? Neu ydyn ni yn cymryd y Beibl fel y ffordd yma Duw wedi datguddio ei hun i ni? Neu egluro'r hyn sydd arno ei angen mwyn gwybod am y Dduw a phrofi'r cariad sydd ganddo fo ar yn cyfer ni. Cyfarwyddyd y Beibl yn gyson ydy, nid ar fara yn unig y bydd rhywun fyw, ond ar bob gair sy'n dod allan o enau Duw. A mae gynddo ni y geiriau yma yn ysgrifenedig yn Beibl. Ac wrth i ni edrych ar y Beibl, wrth i ni ddeall ar y Beibl, mae yna rai egwyddorion yn dod yn glir, mae yna rai gwirioneddau yn dod yn amlwg. A mae nhw'n wirioneddau sy'n yn helpu ni i ddeall sut un ydy Duw. Da ni'n cael fframwaith yn egluro i ni pwy ydy Duw, be ydy cyfiawnder, be ydy pwrpas yn bywyd, hyd yn oed be ydy lle pob un ohono ni yn y bydysawd. A be ydy'r ffordd i ni gael cymod â Duw, a be ydy'r ffordd mae Duw eisiau i ni fyw. Ac felly, ydych chi'n gweld, mae athrawiaeth, mae'r gair yna'n swnio fel rhyw air mawr, rhyw air sych, rhyw air academaidd. Ond mae athrawiaeth y Beibl yn ymarferol. Mae'n rhywbeth da ni yn gallu i gymhwyso at yn sefyllfa a'n bywyd ni, nid diwynyddiaeth sych mae honno fo. Mae'n gwbl ymarferol. Mae'n help wrth i ni geisio byw yn bywydau. Yn gyntaf, mae'n esbonio cyflwr yn byd ni. Mae'n esbonio beth sy'n bod ar yn byd ni. Chi'n gweld? Mae'n athrawiaeth yma am bechod yn does. Sydd yn egluro pam mae nid gwell addysg sydd angen ar yn byd ni. Oherwydd tydi gwell addysg ddim wedi gwella cyflwr moesol y byd. Tydi gwell addysg ddim wir wedi sortio allan y broblem fawr o sut da ni'n gallu byw efo'n gilydd. Rai pobl yn dweud, wel, be da ni eisiau di gwell adnoddau. Ond na, mae gyda ni ddigon o adnoddau. Gwell darganfyddiadau meddai rhai eraill, mwyn i ni allu ateb problemau afiechyd a problemau tlodi ac yn y blaen. Ond, tydi hwnnw ddim yn mynd i sortio am byd ni. A mae'r Beibl yn rhoi i ni athrawiaeth am bechod sydd yn golygu bod ni'n deall mae nid allan fannau yma'r broblem, ond fewn fan hyn yn calonau ni. A bod angen sortio'n calonau ni allan. A wedyn, mae yna athrawiaeth yn y Beibl sydd yn dweud, wel, mae yna ffordd i ni gael sortio'n calonau. Mae yna ffordd i ni ddechrau i gael cymod efo Duw. Mae'n yn gwneud ni yn ddoeth, meddai'r llythyr, yn gwneud ni'n ddoeth a'n dwyn i iachawdwriaeth trwy ffydd yng Nghrist Iesu. Mae'n egluro fod Duw wedi trefnu ffordd i ni gael
Ma fe yn beie, a fod Duw yn croesawu pechaduriaid heb bod o yn deud bod yn pechor ni ddim yn cyfri. Achos bod o wedi dod a Iesu Grist wedi talu pris yn pechodau ni ar y groes, a dyna pan bod athrawiaeth yr iawn mor bwysig. Mae'n athrawiaeth sydd yn rhoi heddwch i ni, mae'n delio fo'n heogrwydd ni, a mae'n agor y drws i ni fedru gael heddwch a thangnefedd efo Duw i hunan. A wedyn, mae o wedi egluro beth ydy croes Iesu. Mae hefyd yn rhoi cyfarwydd i ni am sut i fyw. Sut y gallwn ni benderfynu beth sydd yn safonau moesol cywir, safonau moesol ymarferol da ar gyfer byw o ddydd i ddydd. Yn bod ni ddim yn dibynnu ar ein teimladau, ond bod ganddo ni egwyddorion absoliwt. Mae Duw wedi gosod i lawr ac os ydyn nhw ddilyn rhain, yr egwyddor o garu Duw fo'n holl galon a'n holl enaid a'n holl nerth, a charu'n cyddyn fel ni yn hunain. Yna mi fedrwn ni gael bywyd cyflawn yma ar y ddaear, bywyd o heddwch efo chyddyn, bywyd lle da ni'n cael pwrpas a diben i yn holl fodolaeth. Mae'r Beibl yn dangos i ni beth i gwir gariad, achos mae pobl yn cario pob math o syniadau ynglyn â chariad. O just deimlad mae cemegau yn corff ni'n ei gynhyrchu, i weithred gorfforol, i ryw emosiwn. Na, mae'r Beibl yn egluro i ni. Mae'n athrawiaeth am gariad Duw. Nid rhywbeth sy'n dibynnu ar deimlad, ond ar benderfyniad. Mae Duw yn gallu'n caru ni, nid achos bod ganddo fo ryw deimlad mysi yn ei galon. O, drea bach ohonyn nhw, dwi'n hoffi'r heina. Na, mae Duw'n ffeindio rheswm dros yn caru ni yn ei galon o'i hunan, yn ei benderfyniad o i fod yn rasol a gwneud daioni i ni sy'n haeddu dim byd. A dyn ni wedyn yn gallu gweld, wel dyna sut dyn ni fod caru. Dyn ni ddim yn edrych yn gyntaf ar di'r person yna'n haeddu fy nghariad i. Ond dwi'n edrych fewn ein halon ni a fedra i wneud penderfyniad i wneud daioni tuag at rhywun efallai sydd ddim yn haeddu fy nghariad i. Y peth rhyfeddol ydych chi'n gweld ydy pan da ni'n cymryd yr athrawiaeth yma o ddifri ac ni weithredu o yn ein bywydau ni. Da ni'n ffeindio nid yn unig bod ni'n gallu gwneud daioni eraill, ond bod yn teimladau ni tuag atyn nhw yn newid. A lle falle ar un adeg oedden ni'n ei ofni nhw, neu ni'n casau nhw, neu ni'n dirmygu nhw, da ni'n dod i deimlo cariad tuag atyn nhw. Mae'r athrawiaeth, da chi'n gweld, yn ymarferol. A mae'r athrawiaeth yn ddiogelwch i ni. Mae Duw yn dysgu ni, enghraifft, i wneud rhywbeth fel parchu priodas fel rhywbeth sanctaidd rhwng gŵr a gwraig na ddylid gwneud unrhyw beth i dorri ar ei draws o. A tasai Dafydd y Brenin wedi cofio yr athrawiaeth yma am beth i hanfod priodas, am sancteiddrwydd gorchmynion Duw. Sef wedi cofio hyn pan welodd o Bathsheba. Yna, mi fyddo wedi cael ei arbed rhag cyflawni godineb, rhag trefnu lladd Urias, a rhag dwyn gofid i'w deulu oedd yn mynd i barhau am flynyddoedd yn wir am weddill i oes. A mae yna hanes arall am Amnon mab Dafydd. A oedd ganddo fo deimladau tuag ati hanner chwaer. A sef fod ei peidio gwrando ar y teimladau hynny, ond ar gyfraith yr arglwydd, fydde fod i cael ei arbed rhag llanas llwyr. Nath o i ddechrau dreisio ei chwaer. A wedyn nath i deimladau fo newid a nath o'i chasau hi. A
Ac ys gwrs nath o ddigio I frawd wedyn, a hwnnw yn profi dicder mawr nath arwain at ladd Amnon. Chi'n gweld, mae yna ddiogelwch yn y ddysgeidiaeth yma i'n cadw ni pan da ni wynebu temptasiwn. Ac i'n troi ni I geisio yr ysbryd glân, a dyna chi athrawiaeth arall am sut mae'r ysbryd glân yn gweithio yn bywydau ni. A da ni angen deall y pethau yma. Ac mae yna gysur I ni yn yr athrawiaeth yma wrth I ni wynebu treialon bywyd. Cymerwch chi ddysgeidiaeth am Dduw fel pen arglwydd. Fod o yn arglwydd ar bob dim, bod o'n llywodraethu yn nefoedd ac yn gweithredu I gynllun tragwyddol trwy amser yn byd ni. Cynllun sydd wedi fwriadu lles I bob un ohono ni. Chi'n gweld, mae o'n deud na tydi adar a to pan maen nhw'n disgyn yn farw i'r ddaear ddim yn gwneud hynny heb fod Duw yn I dal wrth iddyn nhw ddisgyn hyd yn oed. A mae'r athrawiaeth yn dysgu ni bod ni yn fwy gwerthfawr na llawer o adar a to. Mae Dyw'n ben arglwydd sydd yn gwylio drosto ni ac yn trefnu. Ond os felly, dydy'r pandemig presennol ddim y tu allan I reolaeth Duw. Ac wrth I ni ymddiried ynddo fo, pryn y byddwn ni'n dal y feirws a'i peidio, pryn y byddwn ni'n byw neu yn marw hyd yn oed, beth bynnag y ddaw, da ni'n ddiogel yn I ddwylo fo. Diogel wyf gyda thi. A dyna pam fod canu rhagluniaeth fawr y nef ddim yn rhyw eiriau sych heb sylwedd na pherthnasedd I ni. Mae rhagluniaeth Duw yn golygu bod Duw'n gwylio trosto ni ac yn trefnu'n llwybrau ni. Ac wrth I ni gadw'n perthynas efo fo yn gynnes, gallwn ni fod yn siŵr yn bod ni'n ddiogel yn I ddwylo fo. Chi'n gwybod mae Duw wedi rhoi meddwl I bob un ohono ni. Meddwl I ni fedru deall. Mae wedi rhoi iaith I ni fedru trosglwyddo a derbyn gwybodaeth. Ac mae wedi rhoi calon I ni fedru ymateb i'w wirioneddau mawr. A mae wedi rhoi'r Beibl I ni. Mae wedi rhoi I ddatgyddiad o I hunan ni. Dyna pam bod ni angen defnyddio yn meddyliau gorau a'i defnyddio nhw gorau gallwn ni mwyn deall ffyrdd Duw. A dyna pam fod yr ysbryd glân yn rhoi help. Nath rhoi help i'r apostolion fel bod nhw'n gallu egluro ffyrdd Duw i'r rhai ddoth I ddilyn yr arglwydd. A da ni'n gallu gofyn ar yr ysbryd glân rhoi help I ni, rhoi help i'n pregethwyr ni, a rhai sy'n arwain yn astudiaethau ni, fel bod nhw yn cael egluryder I fedru egluro y cyfan yn dda. A helpu ni, bob un ohono ni, wrth I ni fynd am yfyrio y ngair Duw. Mi nes I ddechrau yn sôn am hwnnw sy'n wynu fyd, yr hwn sydd yn myfyrio y ngair yr arglwydd. Y myfyrio yn y gair. Ac wedyn yn cymhwyso'r gair i'w galon ac i'w fywyd o I hunan. Dyna beth sydd angen I ni I wneud mwyn bod ni iach yn ysbrydol. Da ni angen cymdeithas ar tad a chymdeithas a'n gilydd, fel o'n i'n sôn y tro dwytha. A da ni angen y gair, da ni angen deall y gair. Y gair sydd yn fwyd ac yn fywyd I ni. Mi ddydodd rhywun un tro. Naillai bydd y gair hwn, y Beibl yma, yn cadw ni rhag pechod, neu mi fydd pechod yn cadw ni rhag y Beibl. Gadewch I ni fod yn bobl y gair,
sydd yn deall be mae Duw isio i ni wneud a sut mae eisiau i ni i fyw. Gadwch i ni ganu efo'n gilydd, weddi am i Dduw yn helpu ni trwy ni ddod a deall a chymhwyso i air o un bywydau. Arglwydd tyrd, a llefara di wrth i'n geisio barad y sanctaidd air, plana'r gwir yn ein clonau'n ddwfn, traws newidiau ni ar y dyddelw. Fel bod golau Crist yn llywyrchu'n glir yn ein cariad ni, mewn gweithredoedd ffydd. Arglwydd tyrd, llwydda yno ni dyforiadau di dy ogoniad. Diolch i chi am ymuno efo ni heddiw. Gobeithio bod hwn heddiw wedi gwneud i chi feddwl eto, ac y byddwch chi'n holi be di'r ffordd orau sydd ganddo ni i ddeall be sydd gan Dduw i ddeud wrthon ni, a sut fedrwn ni yn well gymhwyso gwirioneddau mawr Duw i'n calonnau a'n bywydau. Cofiwch gysylltu efo ni os ydych chi yn dymuno, fyddwn ni wrth yn bodd yn clywed ganddoch chi.
Gadwch i ni roi'n hynny yng ngofal yr arglwydd wrth i ni gloi. Bydde di air Duw breswylio yn ym ei holl gyfoeth, fel y bydd i ni ei ddeall a trwy waith yr ysbryd i ni gael ymateb iddo mewn ffydd, a gymhwyso ein calonau a'n bywydau'r gogoniant i Dduw ein tad ac i Iesu Grist ein harglwydd. Amen.